Kéto suba Luh to, nyiriang déwéké liang, liang aturang ayah. Nah, né Luh nak ngerti. Betawang awak mangayah mai ke gumi seni, pang suba dagdag, suba mabayas, mabusung, pang cantik Luh. Sira ni juga céléng ya. Apa orang ni dong? Siap. Ni ngudiang makesiab nepuk kencang. Oh, dia sesami tepuk. Maksudnya? Nu kan makesiab. Nu masih ni makesiab. Kadén sing Luh makesiab. Banian kadén ni. Kadén dalan nak meluluk paling di tengah. Jadan mula sekan sekeda penyinginget. Sekeda penyinginget. Jadi yang ini kayaknya katakan ini pemedakan ah. Enggak. Bang sing lek ada jangan tolong ya nulungi. Jadi ledakan ini pemedaknya makejang terutama ada istri-istri. Oh, cantik, cantik. Mirip mani kalau saya potongan dong cara cang. Wih, aduh. Bos kegeeran nih, Bu. Maksudnya? Emang matane. Mani ngalih saya dong potong cara cang gitu. Wih. Sedep pas. Ada gitu. Ada aja bos kegeeran tadi zaman. Yang ini jangan ngalih saya. Oh, ya dini di gumin penulung sing mani ngalih saya. Korek sing mani ngalih saya. Ada makanya sing mani ngalih saya apa? Karena potongan lo lain daripada yang lain. Hah? Potongan jangan lain daripada yang lain, betul. Terus? Ini sing mani ngalih saya. Mandi jauh nih kita. Johan. Iya dong. Di Jakarta. Iya, naliani cara di Jakarta. Artis penyanyi yang top. Iya dong. Yuni Shara. Cara Yuni Shara, cang tepuk ni. Cantik, jelas kelihatan. Mana cang? Yuni. Yuninya. Saru. Maksud saru ni tuh kian-kian tuh. Baru lo besu, lo anget-anget deh. Nah, ya, wah. Tukang menang bingung. Ada makan bingung? Oh. Baru lo besu, cingak uling bedeng. Uling bedeng? Batis. Benar, bedeng mula batis, nongosnya mendidur batis. Didur batis ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Didur batis bau baong, sagetan lu. Amat saru jelema. Ada jak repot sangi nah. Sing jang lah bagian, sing jang nyakit nang bagian, tawangi. Cocok. Hei! Mang. Wih. Wih. Lagi seksi ya. Made, made kamu. Again. Tuh, tuh. Ampura Ratu Ida Dané sareng sami. Nah, itu nak matur. Titiang nunas sané sampun rauh nonton wenginé mangkin sampunang tegang. Ah, matur. Santai kémanten titiang jelema niki. Jang harus matur tunian pecalangé kesiap-kesiap di jalan raya. Adi kesiap-kesiap? Ya nengok cang pecalangé das pungkat nyingak cang. Masa? Tangkejut. Wih, tangkejut, makesiap. Swastiastu. Dué dija tedun nih. Ya, sing inget cang pecalang atur kayat ini, tunian bakesangkot baongé. Aji wanen, sing aji wanen, cang bener-bener cang matur ampura, Pak, tiang pragina niki umah. Pragina. Nggih, Pak, punapi? Ya namone gedén pragina mungkin-mungkin ngamah gitu. Masa? Ijak repot san pecalang gitu kan aja. Bukan landasan atene cang mai. Ah, pi. Jaga cang di belakang. Dong Déwa Ratu. Kéngkén. Darang semut cang. Mana sing mandos nangkal mai. Sing yo gitu. Man, Bisa kadén sing ngeluh. Nyén cang kadén. Bisa kadén jaja uli nyeruduk di belakang. Nah, jeg jelék kan bocah dini kéwala cang demen mai ngatur ngayah. Iya, jelas. Di samping cang demen mai ngatur ngayah, tetep cang masih nunas ica ring Pura Dalem. Bener, bener. Madak pang ledang, hah? Pang seger. Sing. Murah rezeki. Sing. Menapa kan? Madak pang ledang sesuunan dini, pang dini jani cang kapica jodoh lah. Iya. Jujur, cang kemu mai ngatur ngayah nuntun nyi kéweh ada calon kurenan. Madak pang dini salah satu pemedek lanang-lanang kayun lakon sing memilih. Hah? Sing pandang bulu nyak, bebulu nyak, sing gitu. Nah, yén potongan cara cang pas memilih ban ngalih aman mah. Nah, cocok. Né bapak né sing banget lén cang kéngkén né maksudné. Éngkén Pak kena ban ngingetin, Pak. Adi jeg bengong mau pangan. Bapak makesiab nyingakin tiang, tiang makesiab masih nyingakin, Pak. Adi lu né asiap, Pak, pada lampu né nonton. Hah? Yén sing kéto bakal cang batun makaput kasur. Ai perwadan deh. Ah, kemudian nih. Nah. Ai, ai. Jarak jauh deh nyemak, Pak. Adi, eh? Pang sing nyonyo kan ngenah itu. Mangkin dumun, sira wastané. Masaut, Pak, jelema matakon, eh. Hah? Nang Oman. Nang Oman. Kéngkén. Adi jebak ang bibih né misi mako. Ya, mana jelema sing ngerti. Patokan cara ibu nih. Kéngkén. Iya, ibu dugas cerik neraka sengsara. Sengsara kéngkén, eh? Ragané nak bahagia hidup dugas cerik. Bahagia. Yén cara raga pidan cenik paling sing ya titisan bang jak mémé. Mana ragané? Ragané cenik paling cenik minum susu Dancow. Oh. Oh, terus? Karena bunget minum susu Dancow, mengganti. Apa? Milko. Milko, ah? Ngemil mako. Ampura, Pak. Waduh, ini orang dia. Iya, dia selem kéné nah agak manis tapi penting. Pak, betawang dot. Pak, utang mako deh, Pak. Usah pemandangannya ngenah. Nah, Ibu Jola. Dia mau protes ya? Aja, tapi jadi kéné lah. Yang ya singkat kata singkat cerita aja ya, Pak, nah. Kemudian, kemudian. Jelas, Pak. Kemudian. Juang, juang, juang. Iya, nya. Kéngkén. Aduh, cang rungu. Apa? Ternyata nyaman cang mabalih. Yén payu cang dini nganten juang kén bapakné, pén 6 bulan bén karya dini di Dalem Pingit, cang ngatur ngayah ngajak. Bang taén ada liku kembar. Coba makan. Jelema sing lagak. Ampura nih. Iya. Mi Ratu adi liu bibitné nih. Rai. Kéngkén. Mémé Ratu Rai mererot, mererot. Ratu, seseorang di dia. Iya. Pada pang sekali dia boleh jodoh niki. Man. Dia pemancang ada jodoh dini. Pén 6 bulan cang ngatur ngayah mai. Reja, ngatur apa? Reja. Reja ngrenteng. Reja ngrenteng. Ini banyak nih si. Dua. Lu. Ratu. Reja renteng. Oh. Yén lu ngayah reja renteng aja ibu-ibu itu ganti ada reja. Apa dah nih? Ada reja renteng. Reja apa? Reja rontong. Saya segan metakon nih bos nih. Ih, jelas, metakon. Moné gedéné di zaman ngalih ukuran celana. Sekan tiang perlu nawang nih, sakala metakon, berat nih dong. Tiang dadi nak gedé kéné yang pesek lah kano. Betawang di tiang kal mriki ngatur ngayah, ning buang sing beklana jumah. Dari dia namat yo. Mana jebos di tiang nunas niki, Ibu. Yén ampun urusan prémbon. Ampun yang kali lo budal kedet ini bos. Padahal cari ibu melisah bangun. Aja nyari kéné mana beli, beli kata jayana. Jadi pokoknya serius nih beli harus tinggal nyuang dia. Iya, ini juara ya. Mapan beliau saing cang ini. Pokoknya cang semangat kali ini ngatur ngayah cang petik sing lah. Oh. Idang bangun, idang. Ya, idang bangun, bangun anu jebos. Oh, nih tuh. Nih marah yo. Oh. Mangkin titiang nunas niki. Majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Udah. Mapan titiang sampun ketemu ngajak jak timpal titiang. Kang udah. Sapa sira ja makta HP kamera tolong foto jebos. Bangun, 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 bangun. Kamu foto? Oh. Anu, wén mani kejang di tegal anggon ulah balang sangit. Mati lagi ora. Yang Déwa Ratu. Negak, negak. Geng, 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 geng. Oh, baik. Geng, geng. Ba makeneh yén nagih ngigel bareng. Mada kang sing bisa. Yén kanti bisa ya laés cang udu. Ngoyong, ngoyong, belajar makeneh. Alih ora aku mau. Goreng bangun ya bangun. Betul, ngoyong, ngoyong yolas tuh magenep pelajaran. Eh, jadi sebenarnya dia apa, guys? Jan. Dadi guru TK. Nah, tuh kan gendangan jemak lain ini. Dia belajar ngigel juga. Takut, takut dia kalah saing. Ah. Sekan bisa ngigel, mai bangun malu. Ah. Nah, jadi mumpung bisa ngigel, ke coba tes. Ngigel panyembrama. Ah, panyembrama jak dua ni lah. Wow, tepuk tangan dulu. Oke, wah, oh, ini luar biasa, becik ini. Tapi jadi cang ide kenying ya agak minyer deh. Dek malu. Hah? Ngurusang penabuh. Oke. Mapan tumben jani. Ada panyembrama lain daripada yang lain. Biasanya kan panyembrama alit-alit. Gamelannya lén. Pun biasa gamelan panyembrama. Yén panyembrama alit-alit. Nengok panyembrama. Nong, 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 neng, neng, nong, neng, nong. Dong lindong cokot. Begitu? Yang, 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 yang. Nah, yén niki Mbok Luh Kumbung sareng Mbok niki mangkin harus ganti. Ganti gamelan. Iya, iya. Pang luar biasa. Nengok panyembrama. Nong, neng, nong, nong, neng, neng, nong, neng. Oh, yang sakar bayan panyembrama kedua. Maksudnya? Nengok bayan cang hidup bungkar, tahu. Ah, gambaran, gambar. Nah. Ayo. Udah lengkap, udah lengkap biasa. Bagus. Cantik, manis. Wow. Ayo. Nah, nah, gambarin. Ayo. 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 Jangan, jangan. Adi masih dekap, kéngkén. Sing cocok bagi ragané. Man. Oh, yang hidup. Ayo, tinggal ni aluh kan ya? Oh, dak, sing perlu kéné, kéné anggé lima. Tiga lalu. Ada, coba. Hah? Tiga lalu. Nah. Are you ready? Ya paksa lah. Lu, lu, lu mau ngain-ngain kan? Ah, sing, sing bisa panyembrama, sing. Ah. Tari celuluk. Ah. Iya. Man, man, gitu, man. Puspanjali. Oh, Puspanjali, nah, coba kemarin. Ah. Puspanjali, cang sing bisa. Nah, nah, cang ngoten. Nah, gek, gek, di Iya, iya, nah. Gek, gek, biasa. Dah masih dekap. Nggak boleh, nggak boleh. Ah. Oh, ini mara aja, luar biasa. Salut yang kedagangannya nama. Udah, udah. Aduh, sat bodong nih cara. Cang nyiap sing dadi ngelen-ngelen mau pamit len dini. Ada ya? Cang ajak kurenan, ah. Oh, gitu? Nyanan play banyak mak nih, pahit kan. Cang mau kutang dini kan. Tangan aja loh. Nah, malah ada panyembrama, ada jak madone bilang kok. Oh, nah, sing iso panyembrama. Eh, anu, Pak Puspanjali. Puspanjali keyboardnya. Iya, iya. Pang mana sih ragané ngaturang ayah? Ayo. Hai. Ayo. Mulai. Ayo. Pungit bedik. Sing nyerene. Kenapa? Pungit bedik. Eh, mau melini. Iya, semua luar biasa. Ini apa cepat banget, teman. Niki Ratu, niki wau aja. Nggih. Coba nak lénan udah hidup gitu. Wah, oh, oh. Duh, Ratu lah. Kon, dini nak. Di majalane cang tadi nak luh kan bertarik nepuk. Wow, seken lemuh. Lemuh di samping lemuh, jitne makinyup. Iya, cang pakaian adat sing gak percis gitu. Nah, suksma nggih, nggih, nggih. Yén to lanjut aja ngigel baja ngasén langsung. Nyong, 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 nyerendeng. Oh, patuh ini. Sangkal sing bani bergerak pas keras gitu. Lho, artinya jani pemaan tiba ajak ngigel bareng. Tapi jadi tetap masih ngalih calon kurenan ini. Yeh, lu kan ingat calon kurenan. Nah, oman ini kan. Kira-kira nyidang aja ya, Gus. Nah, oman nolak ya, tapi jujur. Karena nah, oman orang kita yang mulai potongan nah, oman kan brak landung slem kene. Nah, bagus kenying. Paling sing ne nah, oman cenang kenten meraga mangis pengundangan capung bangko. Apa artinya itu? Saja barangnya kencang cara lengis sakéwala tonden goyang sebelah klub. Nawang, Ben. Sing ya nyak kayun ragane ne lenang alih. Swastiastu. Tiang pamit. Swastiastu. Ampun kira-kira, ampun kira-kira jelema niki jelema. Kenapa? Mara kalane besaget kira-kira gokan pasti berpikir nak alit tuh. Apa pikiran alit? Yani bekalamah bapak. Aduh, pandangan mata pertama begitu menggoda nang oman. Biasanya sebelum gitu. Iya, iya, nang oman ngajak tiang, tiang sing sombong, matur ring ajeng Ida Rani. Hah? Ben mani kalau bilang cek panile. Oh, biasa servis rumah malu pang. Sing. Kemudian. Anggon ngecek awaknya. Ngoda kene. Mbayu tiang ibu maplisakan. Kejar-kejar itu udah pasti sambil orang berpikir nang apa. Apa pikiran? Ternyata dua celeng itu menggending. Lipisannya. Titiang ngipi ngajaki beli, beli, beli bagus mangajak manambung. Mangalih pulang. Arab nih, Arab nih. Dia malu-malu kucing, santai, santai. Bayune maca poliman, titiang ikebat titiang ulung manyungkling. Beli. Kemudian. Beli Nyoman Jayaprana. Adi misi Jayaprana? Cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa? Jani tiang Ida tulung kan Beli Nyoman. Kemudian, kemudian. Kedat dan jeblos. Apa? Ini, ini. Sumaya. Kewah dadi nak gede, lega, gampang bangun sing ini. Kok masih udah bangun sih, lega? Nih, tulung ini, oi. Nih, stres apa seger nih? Ajak ngodo mau bakti kan kituk-kituk kan. Nah, kalau sudah tunjuk masuk. Nah, memang ada yang penting. Nih, mirip jodoh, coba. Ya. Makanya anak jodoh. Menang. Yang orang jalan sing kami itu. Eh, cek. Jaja satu, jaja uli. Tiang bodoh datang beli. Tadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet apa? Ada kang niki jodoh. Ya, nah, iya, nah, kenalan sama lu, kenalan. Eh, nyet, ada. Ah, apa tuh, lemah? Nah, ini nih. Halo, Mister. Hah? What's your name? Saya Naina. Saya Naina. Apa artinya tuh? Hah? What's your name apa dong? Iya, madam. Oh, apa orang ya? Ya. Ot, ot, porang. Oh. Nak, berani. Main, main. Ah? Main, main, no. Naina. Main, no. Naina. Mau beli lu, tengok. Oh, berjani? Jadi jawab. Keken. My name. Lo orang ibu kita. My name is is monkey. Cantik. Cantik. My name is monkey. Tapi langsung kene ya kan ada lain. Tadi ya, tadi mesti monkey, yes apa ya? Tadi gede bungunya. Monkey. Apa? Oh, monkey. Apa tuh? Tuh. Bojong. Kenapa gede-gede ngoyang boreh, kan, ngomongnya. Aduh. Ah, lagi ukuran ngejak tamu, bahasa nama bahasa Inggris. Adi ketok lantai. Man, bas tegak. Eh, suksma, nah, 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 nah. Nah. Nah, Wok. Nah, Wok. Nah, Wok. Wok. Ah. Ah, apa? Apa? Thank you. Thank you. Thank you. Iya, terima kasih. Suksma. Ternyata ini dua bahasa. Ah, ben mani diolas ajen jangan. Bapak ini di Bedulu nak ini pariwisata. Ah, jelas. Liu turis-turis kemudian ke gua aja. Pang sing lek ajen cang mai ngatur ngayah liu tamu nene nonton tawang. Ade rai padinga. Nah, nah, kita pamekas lo. Adone di lantas yang dewek, iceno galah ngaturang ngayah. Ngibur Ratu Ida Dane sareng sami, Rida Kala, Ida Dane sareng sami. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawahnya liang bayun dewek. Mapan uling mara neked dini ngedul lantasan pidabdab Ratu Ida Dane sareng sami, yadian ada di gumi seni. Trepti, trepti saja. Benar, buka raos ini. Kéwala di samping liangé matimpal, jangané madan sebat. Iya, kena apa sebat nang lo? Ané makadé sebat sing jadul. Kuda apa? Né tadi pisagan di umah, pisaga umah, jang. Oh, enak. Gerubuk makejang. Jani gelap, pedangé suba mati. Kéwala, jang bojo ningeh informasi. Oh. Yén dadi idih, jang. Apa? Nyi kadang jelema suba tua. Yén ngelah saget nyi pipis, da nyemak gaé né didong-didong. Hah? Da pelajine ibu da bisa ngeliak. Maksudnya kéngkén? Tabungang pipisé. Maksud lu kéngkén? Kapan pisaga jange ngorat, nyi kon nglegenang. Kadén nyi orang bisa dadi jeluluk. Néké cang kapisunan bisa dadi jeluluk. Bener. Sing belik cang ningehang. Maksudnya? Ya Ratu kadén lu, ya kok ningeh kudur gitu. Hah? Ya Ratu cang di marga, dugas cang mabelanja, tuni semengan. Hah? Makejang nyama gerayo ngongan di warung. Ngongan apa dong? Mbok cablok, mbok cablok. Mbok sesai ngajak lu kembung. Sing kena ban, sing orén nyamane. Ulian kéto carané mbok lu kembung pengais dadi pregina. Nah, tuh. Dong, Déwa Ratu. Sadikala suba ngidang dadi celuluk. Oh, nak iya orang. Ban potongan jangan. Oh. Tuduh ya pisagannya. Benar. Yén malu. Aja. Yén lamun jatine cang apa sing ngawang yén niki? Ni atine raga suba ajak tua, kena pisuna. Apa ni dewek sesai pesu peteng. Benar. Pas ani kawan ni dewek pesu nak. Luas. Pesu ni positif. Oh, keluas kali. Nak bos wirap raga pesu. Nah, tuh. Oh. Kan jani kene. Ni jani lan selahan. Nyén mirip. Ajakin timpal-timpalé pang tawang, maka sujatiné pang sing déwék duduh, ha? Bener, buka raos. Bener. Alih jani buktiné, nyén sebenarné melaksana. Pang seken tawang, maka sing sopiah aja.